Tanan nga klaseng sakit. Igim pa dapat ha ako ng tao nga akong ginmahal. Tanan pa dapat mahal. Sa ipali. Arnel! Biya di bi. Ano ko? Mario. Biya di bi. Di na Oh. kuno sa di. Papa, mama. Papa, mama. Biya to, bi. Di daw rin. Bila ito. Oh. Kasalta na buwas. Tinikangan buwas. Diri ka na daraga. Diri lota ko ulit tao na. Madi na kita obligasyon na karatagsa. Ano man? Malipay ka na? Sige. Pangaturog na kita. Para presko kita buwas nga matubang halta. Unta diri sa'yo pinayako naging desisyon. Unta diri ko pagbasulan ang pagpirit kan Mario. Nga makasal kami. Unta. Ano ka ba? Kanina ka pa man sige ni ginhaway ni Larom dida. Katurog na daw kay maaga pa kita buwas iton kasal iton imo anak ni Mario ngan Cecil. Hasta good man yan ah. Ipagod nawawara ako nung nahuna. Kung kaya nung nga sumugot mo kita ang gusto ang pamilya ni Cecil nga makasalira ni Mario. Ano man kayan? Papabayan ta na lang nga mapriso naton anak. Bumati kami. Naniniguro ang nanay ni Cecil. Kikiyaan niyan aton anak, kundiri ni babatunon ang pagburo dan Pero irana. maaaramang kita nga waray pagbati ni Mario. Ito nga babae. Op, Abot man udog. Ito mga batanon niya ng panahon. Bisan man waray pagbati ha kada tagsa. Bagat ginihimo na lang nga or entremis itong pagdirig. Pagburod. Dako na nga problema. ay, iba-ibahan na gud itong panahon niya na. Kontran kasani. Iba-ibahan na gud. Cecil, Ina, mabayahan ko anay ka mo ha. Kakaling ko anay yung iton. Nag. Mabayahan ko anay ka mo ha. Kakadiyon ko anay nagpapayad ang motor. Kaya bakit maginulat? Sige, mahal. Ina,
Okay, sige Mario. Day, maupay ka nagseryoso yung Mario ha imo, ano? At siya nga ni, kabado nga ni ako hatan una nga, matutuhin among pagtimpo. Ako gula na ni Guro nga, makasal kami ni Mario. Amo na. Wala ko pagbati ha imo ni Mario. Um, Kaya nga sumugod ka man, maging kamot ni Mario. Ay, abot balita. Basta, umabot na lang ako nga seryoso na nga, nangayan. Basta, umabot na lang ako nga seryoso na ngayon ako iya. Tugtog nga nahitabugod man ang nga may tabuhaan mo. Diri lang ako nahadlok nga mapriso. Balik ko mang papakaslan ni Cecil. Wala lang ako tarugan niya mga ganak nga mapriso. Pero, sorry Cecil. Oras na para mag-imaw kin mga paagi para magkabulag kita. Ayaw lang kabaraka. Kaya di ko tatalikdan ang akong responsibilidad na ato na. Padain ko nga susuportahan itong batahain mo. Salit, oras na para buhatong ko ang akong mga plano hadto. Oras na! Alauna na, pero waray pa yung Mario. Tatawagan ko daw. Kabirij niya sa telepono. Hay, balot adi nga tao. Yan na din ang umapot. Tatapuan mo yan. Oh, yan ba liwat niya bumuhat ka pa man? Nakaturog ka na gadlaw ta kay may naman ako susi. Waray manggod ako mga ngaturog. Asya nga bungot na lako. Ano man, makaong ka? Ah, dali na, busog ako. Ha? Ah, Adi nga pamot. Dira di kan Mario. Yang kumbaga dira ko nagsasayop. Pambabaya di nga hamot. oh, kaya nga gin sisinimhoton mo man ita akong polo. Diin ka. Iba mati mo hamot. Ah! Napapaw sa kato na akong hamot, ha? Okay. Magsusumat ako itong tinuod. Dito kami nila pare Oyo, ha, club. Nan babayi kami. Nag-table kami ng babayi. Para baga, maiba naman. Kaya kumbaga, hasura. Pero minalapaksiw. Tumilaw naman ako yung karne. Mario! Oh, ano man pre Mario? Dumaraban ni mo gimi ka. Nasini ba si Cecil? Ano, ginaway ka ba niya? Nagsari ba ng pegbulagay mo? Ha? Waray good pare. Inpabayan la ako nga maginakan. Ang pagkabuwas, una ko nga mag-iimpake na nga mauli na hirap. Pero, waray good pre. Ginatiman lugod ako yung maupay. Mahal ka ko din ma-open ni mo. Mahal ka ko din ma-open. Pare, kita na lugod it pag-asawa kung pwede. Oh, sige. Ha? Ano? Manlugod ako yung maupay. Ginatiman lugod ako yung maupay. Mahal ka manggudin do riton imo asawa pare salit. Karawato na la ito. Pero mag-aano man ako pare.
Kamatuoran lang dira ko hulos nga malipay itong amon pagkaasawa ni Cecil. Diri pare. Pare Mario? It akon pa ini nababarakan pare. Maabot na Gina tika nga Hong Kong. Nga nakigbalik ka akon. Ano? Oo. Padaw da ako nga ako itong asawa mo, pare. Pero mag-aano man ako pare. Higina tinuod ko agin mamahal. Diri Cecil. Ada man lang nga inin nga sa role ni Mario nga akong giniiliw. Nahulong nga di haluyuhan tukador. Ay, malalaban ko nagkuyhapon. Doon na ni kasimana nga akong giniiliw. Oh. Uy. Ano di nga papel nga akong nahiraman na bursa? Kukuhaon ko daw. Receive mo ninin usang ang motel. Oh, nagano yung Mario ang motel? Ang pizza. Asya yung pizza nga aga na nga umulin akong bana. Nung may da mga kiss mark. Pero niya si Ring, kagat daw lang lamok ka nag-overtime hira. Kung sukad. Nagbinuway ya. Wari overtime yun ay tabo. Nga dito ya motel. Sigurado. Babae niya ako mag-aga. Yan asyad tong babae nag-aya din mga kiss mark. Nagpag-una ko ni Mario. Lamin ako niya kibibinuwaan. Pero na ako yung pipinawaan niya na. Masya na din na akong kikakanlukan. Ano mata akong bubuhaton? Ada kay si taha ito nga imo bana. Asya to tangay mong pagbuhaton. Nay, Ano man. Gusto mo ako itong magsiring ito kan Mario? ako na lang, Nay. Pabayin nila kami nga mag-asawa itong magsulbar itong among problema, Nay. O sige. Aabuyunan ko ikaw ito, Cecil. Pero diri nga niya kumayon itong buhat itong imo bana. Hito nga lalaki. Kung padayon kanya pasasakitan. Ngan labaw ito nga tanan, pabayaan niya ito niya obligasyon na iyo nga magtalairoy. Huh. Diri ko na itoon, basta papalabyon. Ah. Kay buging buburo. Labaw ito na iyo nga kung padayon kanya pasasakitan. Kung padayon kanya pasasakitan. Ngan labaw ito nga tanan, pabayaan niya ito niya obligasyon ha iyo. Ngan ito nga imo, bata imo tiyan. Huh. Diri ko na nga itong papalabyon ngaya mo buhaton. Atubangon ko na itong nga imo bana. Diri ako nahadlok. Bisan pa daw yahay ganti nga da ako nga tawo. Igkikita itong tinuod nga maisog nga waray Cecil. Diretso mo. Ha? Ikikita yan tinuod nga maisog nga waray. Asya. Ikikita yan tinuod nga maisog nga waray. Ano na? Isog nga waray. Oh, tan pa daw yahay ganti nga da ako nga tawo. Ikikita yahin tinuod nga maisog nga waray.
Diri na gud ako na ayon niton ginpapakita nga batasan niton imo bana, Cecil. Nanganak ka na. Pero hasta nga dayan na. Waray lagi hapon na abot ito nga imo bana. Ano ba niya siri nga imo? Hain gud iya. May tarapuson daw nga proyekto na nga diri pwede mabayaan. Ano? Lugar? Mas importante pa kung rito imo pag-anak. Sugad. Mas gintatagan niya panahon kontra imo. Nay, Ay, baga. Diri na gud na tuno itong ginbubuhatin ni nga imo asawa. Di mo pa niya ginpapakita. Ano? Nakakatamaya imo? Diri ya seryoso ha imo? Kung asya ito nga iya asyus. Kung asya ito nga iya asyus. Sorry ho. Diri ya seryoso ha imo? Ano? Nakakatamaya imo? Diri ya seryoso ha imo kung asya ito iya asyus. Ngan diri kami ni naayon ni imo tatay. Diri Cecil. Duro-duro gud ini nga. Inihibalay ko rason. Patuyang la iton waray bukog iton iya dila. Kung ano-ano la iton ganhihinakan nga pakarao ta aton anak. Uy, waray ka na may-ari ito nga atong balay. Nanumdum ka. Ha? Iyagod ala ito nung ngambagan pinani... Na? Nagpinaniguro. Bagal balay. Uy, waray. Kung ano-ano la iton ganhihinakan nga pakarao ta aton anak. Aroy, waray ka na may-ari ito nga atong balay. Nanunundum ka. Iyagod na ito ng baga nagpinaniguro nga makasal ko dira Cecil nga na aton anak. Asya nga ni. Kanina la. Nagpugong-pugong gud la. Ako hadto kanina hospital. Kung baga, diri la ako naawodhan doktor, ginbabaton ko gud iya. Waray gud ako umayon han iya mga ginyinakan parte ha aton anak. Waray gud ako umayon. Ala ganiton ginpapabayan ni Mario y Cecil. Diri itong tinuod na ginpapabayan kong kamungan itong bata si Cecil. oo, maaram pa da kito Mario. Salit ako na ito nangangarong pasensyahan mga niya kanina na imo. Uy, hugod man. Bakit di man supo ako nini nga bata? Mario, gigilitaan mo naman itong atong baby nga nagtutuok. Ha? Burubantara hiya, para utong mga turog. Sigurado ako, diri pa itong gigugutom. Kay kahuman pala ito niya pagsuso. Angay nakamatala ito niya. Kinaring nga sana aton. Ano? May adin na liwat hunahuna nga paagi para kanaliwat. Ano pare? May di ka naliwat na hunahunaan nga paagi para kung sa nga bumulaga imo ito ni imo asawa? Oo, pare. Oo, ano man ito? Sige daw. Gagamitin ko't amon, anak. Nakikita ko manggod niya diri supo ako nitong bata. Oh, irayo ka upay. Papagawson ko. Na diri ko anak. Ngan akin nasalisiyan ako usa nga lalaki. O ibang nga lalaki. O di nga ni. Gimpaang kun laha ako ng bata. Kalaura pagod kun dumikit lagi hapon ako ni Cecil, di ba? Grabe ka manuat pare. Umbaga, ay bali ito nga babae. Abat ko, bis lambong. Diri mo na ikikita. Ako kun iba. Pero pare, matindigod din ni Cecil.
bagat lintang nga na di kita akon. Pero kitaon ta kun bagat diri pa iya masakitan ni nga ako ako sa raiya. Kitaon ta pare. Ayaw, pagburo pala pagkapuntahan ni Cecil. Hubog pa ako! Pero may ka nalang naghihinubog. Ano ba ti mo problema? Napapausa ka pa ha? Nagpapakianan ka pa kung kay ano. Pero may ako sugalin eh. Ha? Alang, salit sumati ako. Kung ano ba ti mo problema? Kay puro ko naman ang konsumisyon tini mo ginahatag ha akon. Diri nga ng babayi. Lunlunot mo ginareklamo akon. Di na ko maaram. Kaya no, diri ba ako pwedeng asawa? Puro ko nalang reklamo. Tapos siya na. Pira na lang kaadlaw. Ay, pira na. Pira na. Tulip sana kita, tulip. Pira na lang kaadlaw. Puro ko nalang reklamo. Puro ko nalang reklamo. Tapos siya na, pira ka na kaadlaw nga pirmi ka naghihinubog. Ano ba kung mo problema, ha? Ito akong problema! Ano mo problema ito ng aton anak? Ano? Utro ka daw! Ita aton anak! Bullshit ka na, Cecil! Ayaw na ako paglulunga! Direk ko itong anak na bata! Ano? Kita itong postura itong nga bata. Hirayo akon! Salit sigurado ko. Direk na akong anak! Anak ito ibang lalaki nga imo laging paangkon na akon. Imo ako ginuwat. Ako ang naragan hayo pamilya. Ngan paangkonon nito nga bata nga imo gimpuburod. Di ba? Ano? Ako ang naragan hayo pamilya ngan paangkonon. Imo kunon nito nga bata ang naragan hayo pamilya. Ako ginanak. Imo ako ginuwat. Ako ang naragan hayo pamilya. Ngan paangkonon nito nga bata nga anak mo. Ano? Sobra na nga mo pakatamaya akon. Sobra na! Ala ora, kung di ka masakitan ito nga akong gidyakan na imo. Nga nala ora, kung di ka pa magpayrayo akon. Oh, Cecil, uy, dali. Yan ay Sakop. maduran ay ako. Oh, sige, Okay. sige. Tapos baby crying. May dana. Oh, Cecil, uy, dali. Sakop. Ano ba nahitabo, ha? Ali na... Napupudot. Napuputos itong Napulos. Napupudos it uran. Asya man tito. Kanibra, okay. Ano ba? Okay. Nahitabo. Uy, dali. Sakop. Cecil, uy, dali. Sakop. Sakop. Ano ba nahitabo, ha? Ali, napupudos ito uran. Asya man tito pagkanibalay. Warila papa. Ano ba kong waray na? Perla! Singa din naman na, ipagdarahin tuwalya. Roy, mahulos na ito natin na po. Dali! Cecil, haroy. Ano nga upod mo man ito nga imo adaka? Pwede ba niyan na ito nga pakiana? Hala, tagian himbaro ito ni mo anak para makagliwan. Ano ba? Hala. Pagliwan anay ito nga imo
ito nga imo bado kay mahulos-hulusan ka na. Sige na. Papasuso ka ni an sabaw ito ngaton sura kanina unto para makahigupin mo papasuon. Ano ka papasuon? Bahala ka man. Chucho. Nasunod. Papachucho pa oh. Nasunod niya itong Lisa. Papachupon. Ada ka makaturo ka chupa. Oo. Ngaton sura kanina chucho. Papasuso ka ni Lusulusan ka na. Sige na. papasuso. Lusulusan ka na. Sige na. Papasuon ko na sa mga aton sura kanina. Ano to para makahigupin mapaso. Sisi, dinanay ka mo. Ano ba na itabuha? Anak, kay ano nga sumingan himang kamo? Nganhan imo, anak. Yes! Pare, solve na akong problema. Ha? Okay ang good man. Ako naunaan niya paagi. Karag mo sigun pare. Mumayanan imo asawa iyo ha? Oo, pare. Umuli ya, Ira. Ikaw ba naman pagtahapan niya anakin ibang lalaki ang igin anak? Oh, di ka ba mabido? Iba-ibahan ka gud pare. Iba-ibahan ka. Wala ka man lang maluhin imo asawa pare. Pare, mas maul-ul kung padayon ako nga makiglong na babae nga dili ko ginihigugma. Maarang pagod pa rin nga. Gimpirit lang ko pagpakasal kan Cecil. Para dili mapriso, di ba? Maarang Sabagay. pito. Mas maopay na lugod ini nga hetabo. Kontra nga padayon niya nga masasakitan. Mismo. Asya ito't akong punto. Guard. Ano tag bibili nga akon? Ako, Oyo. Oh, Cecil? Di rin ako mag-iiha. Bangin ako makita ni Mario. May dala ako ipapakiana imo. Ha? Bahin ka ni Mario. Di rin naman ko nakaka-enshin dito. Gimbubuhata ako ito di mo sangkay. Ikaw itong surumata ni Mario ito niya mga problema. Salit maaram ako. Nag-iistorya hiya imo partiha amon. Oo, Cecil, oo. Salit. At ako masasagdo na imo. Kalimtin nila ito na akong sangkay. Uyo. Wari ka na malalaw man itong nga tao. Ngahan, daan ka na maaram nga. Wari man niya pagbate ay mo. Uyo. Ngan napiritan lang yung pagpakasal na mo. Para lang makalenggawasan iya. Huh? Pakajurod. Okay. Ngan napiritan lang. Wari man niya pagbate ay mo. Uyo. Uyo. Sering ka, Oyo. Ikaw tunang ikaw. Sige. Napiritan lang yung pagpakasal na mo. Para lang mag-alanggawa. Kalinggawa. Siya. Kalinggawa. Napiritan lang yung pagpakasal na mo. Para lang yung mag-alanggawa sa niya pakaburo na mo. Pero, wari man niya pagbati mo. Yan ini. Ini nga neta buhay iyo. Nakaplano na ini nga tanan. Plano na ini manyo. Adi ba nun? Papasur. Naman nyo. Plano na ini manyo. Nakaplano na ini nga tanan. Plano na ini ni Mario. Ano? Minanik mit ano. Minanik mit anon. Munyumi. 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 Nene.
Ngayon ito plano na akong bana. Oo, Cecil. Naluluya kayo mo siya nga pagsumat kayo niya mo. Pero Cecil, sagdon ko mo. Hulos na lang nga pagpahiroy kan Mario. Kaya ko takon sangkay. Kung ano ti agin niya kan, iya ko din naging bubuhat. Ngayon, Oo, Cecil. Kanan magsarang kayo nga akong sagdunay mo. sige, salamat na lauyo. Iyo ka baraka. Susundong ko mo sagdo na ako. Salamat, Cecil. Maka din na ako. Sige. Kaya rumala ni Cecil. Kaya ang daliluat niya. Di rin man niya naruruyagang takon sangkay. Oo, siya man ni Cecil. Buutan. Ay, sa bagay. Di rin manggod natututduan itong kasing-kasing kung hino itong nigugmaon. Ay, kuyayag permita ako nunahuna nga maabot ako nga niya balay. Waray Cecil. Labag nga waray magmamandit na akong bubuhaton. Waray mangungulit ha akon. Magluto ako madiri, okay la. Masunod ako balay. Mapay ka umabot ka na, Mario. Cecil? Ani ka? Oo. Pag-abot ko pala, pero nakaluto na ako. Ano man, makaon ka na? Buisit ini nga animal. Bumalik pa man nga babae nga niya balay. Buisit ka na. Agoy. Aga paging gugulan na katong trabaho hindi na palay. Ada pa itong imo anak kakariguan, babantayan. Mario, hain mas maupay kung kumuha kitan kabulig. Ano? Kabulig? Okay ka la? Ha? Alam ka, okay la ako. Nganayaw ka baraka. Ako lang ako itong pato dito na akong kukuhaon na kabulig. Para di rin magdiman hindi ako nga sweldo. Di rin nga hawak ito makakapatapon. Di rin ako nasweldo, hindi ako para magbayad ng kabulig. Hingan ako itong bahala, kaya ako malapato dito na akong kukuhaon. Di rin masukutin mahal. Basta makuha ako. Bahala ka pa daw. Huh! Makalakat na daw. Nangalas. Makita ka, Mario. Kahuna mo. Nga di ra ko maaram ito ni mo plano akon. Pues, uunahan ko ikaw. Hindi ra ko masugot na mawara ka amon. Na imo magtalairoy. Dire. Kasal kita. Yan may dako katungod ha imo. Buisit gud pare. Buisit! Oh, kaya ano na lahat pare? Umuli si sila balay. Di rin ko lang susumatan ni pare Mario nga kumadto balay Cecil. Ay, good. Ganda sumatan ko niya mga plano. Makuha na ba? Ang masining isang kaya akon. Ay, pare. Wala ka naman magtingol dito. Ano ba't akong bubuhaton pare? Di rin ko higugmaon ni Cecil. Pare. Kung karawatan mo na ni Cecil, pare, tutduin na natin imong kalugaringon nga, higugmao ni Cecil. Ano? Oo, pare. Asa pa, may da ka mo anak. Hindi ba, kasal gihapon ka mo? Hingan waray ko pagbati ay iya pare. Nga napiritan lang ako nga magpakasal kan Cecil. Tulong tarugan iya mga kaganak nga, igpapapriso ako, di ba? Pare Mario. Aha! May din ako nahunahunaan. Ha? Pare, pare. sigurado ako. Mapipiritan na ko din pagpahirayo ako nito na akong nasawa. Oy.
Uy, pare! Ano tayo mo na pare? Tawaray. Wala na kasi ni pare Mario. Ano lang yung sisiring niya paagi? Totoo, gudin nga akong sangkay. Nagbibiniling ko din problema ng akong pare. Ay, nala. Hilarong na lot itong kagabi yun. Pero wala gihapunan makarit ko nga bana. Kinahangit mo gud akong ura-ura. Gusto mo ko rin samok? Pwes, igahatag ko ito na imo. Nini! Nini! Nini, malakat ako ha. Sorry. Ikaw nga nini, immature, tapos may female dida, mga i-flirt, di ba? Igahatag ko ito na imo. Nini! Nini! Ate! Malakat ako. Ikaw na lang itong bahala ka ni Day, ha? Dudgiya. Yan kung magmata pa, padidihan ala, ha? Ay, oo, ate. Siyan ko nga kakadoon ni Oyo. Daradramahan ko itong suok nga sangkay ito na akong bana para di rin makabaribad. And masumatan ako kung hain ito na akong bana. Sakto. Amot na akong magbubuhaton. Malakat na ako. And masumatan para di rin makabaribad. Para di rin makabaribad. Para di rin makabaribad. And masumatan ako kung hain ko ito na akong bana. Sakto. Sugad ito akong pagbubuhaton. Malakat na ako. Kuya, dito nito ang gate nga green. Ada ako mahuas. Sakto gud man ang sumat ni Oyo. Aanit akong bana. Iya ini motor nga nakaparada itong gawas itong balenya kabit. Animal, dako itong buot. Dakot buot mang babayan, animal. Wala niya salapi para bayad itong kabulig. Pero pan babae may da. Makita kaya na. Tutuktukan ko itong portanso din eh. Hoy! Sino pa animal ka? Magahintay-hintay na itong tok-tok. Ito rin yung pag-tok-tok. Ito ang Ako eh, bayad ako ah! Tayo na nga dito pa. Hoy! Sino pa animal ka? Magahintay-hintay na itong pag-tok-tok. Ito lang ang kwartahan. Wow, maisog. Dudor yun ko. Animal ka daw niyan. Kagod. Ba't anong problema animal ka ha? Kaya makatok-tok ka bagat ikaw itong nabayad itong binulan nga renta din eh ha? Ano? Oh, gingkinitaan mo man ako ti kang ubos ti paigbaw. Day, mas mahusay ako ay imo. Mabusag ka la kontra akon. Pero, pagka diri tuuron itong imo kabusag. Klaro nga naglili na may kalahing panbusag. Ako morena, pero mas mahusay ako ay imo. Hino ka ba ha? Ako ganla itong legal nga asawa ito ni imo lalaki. Pasudla ako. Ano si dapotan? Ano ba? Animal ka! Kadakot Mario! buot kay mo ko din doso ha? Mario, gawas na! Ano ba? Hailan mo itong katre! Gawas! Hoy! Waray din ito rin mo gibibiling! Sama mabikat! Diri ka takong gingka kay Mangraw. Mario! Ayaw na pagsuksok kay laro itong katre. Animal! Nalasot imo bongko nga pungguron! Diri ka na makakatago! Gawas! Kababastusan mo gud liwa. Mabastusan.
Diri ka na makakatago! Gawas! Diri ka na kapapas! Diri ka na makakatago! Gawas! Kapapastosan mo gud na animal ka. Animal ka? May gano'n ka ano? Padapat akong pes ka dididit. Kanina ba? Animal kang babae ka, ha? Maisip ka, good. Wisit ka. Ano ba? Buhay ako, Mario! Kay papatilaw ko ini nga bapikat na babae. Ang sakit ito niya pag sila mo kita na pamit. Yan ba? Sakto na! Buhay ako! Di na ka! Animal ka. Animal ka! Ikaw na nga rin ang nakabuhatin sa'yo. Ikaw pa itong may gana pagpasakit ha ako! Bastos ka! Iskandalosa ka! Di rin na may tatabo kung di rin... Agi, buisit na. Higdala ko nila tsupa! Di rin na may tatabo kung di rin... Iskandalosa ka! Iskandalosa ka! Di rin na may tatabo kung di rin... Kung di rin, waray mo. Diri ano? Kun waray... Ay, sus kay... Waray na nga yung diri. Amo yung sasayo ko. Di rin may tatabo. Kun, waray mo ako. Di rin na may tatabo. Waray na Iskandalosa ka! Okay na lang ako. Bastos ka! Iskandalosa ka! Di rin may tatabo. Kung waray makuluro nga hayop ka, waray makumagluro nga! Animal ka. Tikang katikang Mario. Puro pasakit na balatian na ni mo ginhatag akon. Nakikpakasal ka akon, pero waray mo ngayong pagbati akon. Para ka lang makalanggawasan ka preso. Nag-asawa kita, no? Pero pasakit na ni mo ginhatag akon. Mario, ano ba na ako nabuhat nga sa lai mo, ha? Kaya no, ang ipatuod mo kung nga higugmaon mo ako. Ngaan ka matuuran, wari mo nga ipagbati akon. Maaram ka naman kung ano ko ikaw kay higugmaon. Kinyaga-yagaan mo lang ako kasing-kasing, Mario. Wari mo kaluoy. Di na nga maaram ka na itong pinuto nga rason. Kaya nga naawil ka pang manhaakon. Kaya nga diri ka man nagpapahirayo akon. Nagpapakiana ka? Pero sumatan ko ikaw. Tungudan ni mo gimbuhat. Gusto ko bumula sa ni mo patagamtang akon. Gusto ko ikaw mismo itong mag-antos sa ni mo desisyon. Diri kita magbubulag. Haoras sa bumaya ka akon. Diri na hiranan na itong magkikiha mo. Kundi ako mismo. Itong magludulong ha imo bilangguan. Igpapapreso ko ikaw. Upo na ito nga imo pipikat na kabit! Ano? Ha? Hini man na to. Nini! Nini! Tinawag ko murahab ka man, ha? Ate, itay, ade mo ada. Namamari ka siton mata. Kandiri na daging hawa. Ano? Ano? Animal ka, Cecil. Kita ka itong resultat mo pag binantayo na akon. Itong abo na itong nag-aantos. Diyos ko! Bibi! Bibi! Bibi ko! Kiriya mo na ako ng rap. Kay trans ngayon. Abo na itong nag-aantos. Ano? Pag binantayo na akon. Itong resultat mo pag binantayo na akon. Hindi doon animal ka, Cecil. Cecil. Ano? Ano? Animal ka, Cecil. Kita ka, ha? Kita ka, nene. Itong resulta ng pagbinantayo na ako. Ito na mo na ito nag-aantos. Mga nay. Ano? Ano? Ito na anak animal. Ano? Ano? Animal ka, Cecil. Ano, ano, ano? Alis makapati. Ito. Ano? Ano? Animal ka, Cecil. Kita agad resulta mo pag binantayo na akon. Aton anak nag-aantos. May nga ni maraot nga matabot aton anak. Mapapatay ko ikaw. Mario!
kay Ikaw kabukan talaga, dili Martin. Kinahanglan madala ta sa hospital hinday. Sige, sige. Ika ditong bata. Ngan tawag ka sa sakyan. Kinahanglan madala ta hospital, hiday. Okay na itong bata. Pwede na niyo iya iguli. Ipatumarla niyo hayaan akon ginresita nga medisina. Salamat, Doc. At Nini, andaman na itong mga gamit ni Iday. Magawas na kita. Ay, diri ta uhulton ni Kuya Mario. Diri na. Yan di rin ako maglalanat pa nga tao. Ato kita mauli ka nanay. Ate, Mas importante ako yan ito na ako na nakontak Mario. Di rin ako masugot nga utro pa mabutang nga piligro itong kinabuhi ito na ako anak. Di rin ako mangingilabot pa kan Mario. Di rin na. Panulay ka, good Mario. Nakagusto. Ay, sorry. Nagusto. Ikaw ko talalot nanay ka, ha? Bakit ganun ako ngayon? Diri ka dahil nanay. Panulay! Nagusto ka gano'n nga magkalagong-kagong nga bilangguan. Sorry, nay. Waray na pero. Oh, Kung diri mo ato bangon ito ni mo obligasyon na ako nanak, nga na ako na po, igpapapreso ko ikaw. Waray mapipreso na eh. Cecil. Mario, diri ko nagpipirit akong kalugaringon. Igahatag ko na ito ni mo kagawasan. Basta diri mo hikawan ng katungod ito na ako nanak. Ano? Cecil, ano ba itong imong pipinanyakan? Nay, waray pagbati ako ni Mario. Yan di na maupay nga mag-aasawa pa kami. Nga ako lang ito may pagbati iya. Niyan, kay ano nga iya ka man ginlinabutan? Kay ano nga ginanakan ka man? Nakakatamay akong sukat? Diri iton pwede akon. Kinahanglan may magbaton hini nga gimbuhat ni yahay mo. Ayaw na lang, Nay. Dako pa nga perwesyo. Pero sa pa, di rin na yung makakasuporta itong bata kung mapipreso iya. Ako ito magsisiro ta iya. Ano to ni mo buti pasabot anak? Mario, duro ni mo pagpaanto sa akon. Pagtamay na akong pagkatawo. Ngan inila itong tigam ni. Ikaw lang nga itong mag-aanto sa nimo gimbuhat ha akon. Cecil. Kaya ano? Ano't di mo bubuhatan? Ano? Nautakan ko ba na ako ni Cecil pare? Oh. Kaya ano pare? Kaya ano? Ikaw yun na ito. Ikaw yun na ito ka boses pare. Ano? Nakakalas din ako na yun. Pare. Cecil pare. Nautakan ko ba na ako ni Cecil pare? Nautakan ko ba na ako ni Cecil pare? Ah, ha? Kaya ano pare? May sumabay. Ay, sumabay pa na. Pare! Pwede ka dida sa sabay mo. Ani nga paragma, ani adaloyo. Sige, sunod-sunod ak pare. Sana kumporta ng tubig. Pwede. Takan ko. Susugaran ko lang dyan. Sisip ko lang. Hindi, kayo sisip ito. Kumampas ko lang. Sisip ko lang. Sige pare. Inano ka nga nila ka na eh. Tira. Nautakan ko ba na ako ni Cecil pa? Kaya ano pare? Sumugot na hiya nga magbulag kami. Oh. Pero, bisan san daw, di na niya igpapawaray laraan amon kasal. Ngan bisan ako mag-asawa. Okay daw lang iya. Ano? Pero, sisiguradoon niya nga magpapabili niya kabit ita ako na higugmaon niya babae. Ano?
Mautak good man pare si Cecil. Ngan diri daw niya tatagan yung lugar. Anay? Ha? Ngan diri daw, Ano yun? tinakon yung kumaon. Diri daw niya tatagan yung, ngan diri daw iya, Mautak good man pare si Cecil. ngan diri daw niya tatagan niya. Inado, din ang plan eh. Sige na. Amun mo nun, hindi mo nanatnon yung mali. Ano nga naman ini? Mautak good man pare si Cecil. Ngan diri daw niya tatagan yung lugar ito na ako nihigugmaon nga babae. Magpulos ano ko nga hiagi. Hiya, ganito amon daw lagi hapon anak it magdadarit akon mga hiagi. Kay masusugad gud pare. Kay kasalamang gud ka mo. Aw, nakigpakasal ka odog. Amo ito. Bisan pa. Aday mo gihapon iton sa'yo pare. Kung baga, ikaw lang nga ang kumuhain ba to? Ngan, egin pokpok ka mo ulo. Han magdesisyon ka nga pakasla ni Cecil. Bisan man kon wari mo pagbati ay iya. Ay, pare. Unta. Naghuna-huna ka na yadto. Hinmaupay ugsa ka magpakasal kan Cecil. Sa man na ito nga iya, kuan. Tatay, church. Sakto ito nga imo naging desisyon, sister. Ginutod mo gihapon ang imo pag-antos ha kiliran ni Mario. Ay, sus. Kung ako labag ang papagbuot, gintutuhod ko pagpaprisa doon nga lalaki. Sorry. Cuts in yan. Dito, gintutuod. Otruhan na kuan. Nanay ka ni Kuan? Nanay at babae. Kamu, lalaki. Daddy kita. Cuts in yan. Papa, mama. Pagpaprisa. Kung ako labag ang papagbuot, kung ako labag ang papagbuot, gintutuod ko kung pagpaprisa doon nga lalaki. Pwede ba, Corazon? Sakto na. Ayaw na panginlabot. Panginlabuti, sorry. Pwede ba, Corazon? Sakto na. Ayaw na panginlabuti pa ito desisyon ni hiton imo anak. Suportahan ta na lahiya. Labi na nga, ada na hiya. Ada na hiiday. Kinahanglan kita yan ni Cecil. Kaya ano bang mangini nga aton gimbubuhat? Ginpaiwas na ni Cecil hinini. Nagtatrabaho pa hiya. Ako ito nag-alaga ito na aton apo. Sige lanay. Kaya maka-adjust na nga ni ako ito na akong sweldo. Yan, mapirmi na itong paghatag ako ni Mario itong sustento amon. Itong amon anak. Pababalikon ko nini. Para magbantay kan iday. Ay, so Cecil, tuod ka man itong kalibo nanay. Okay na ito nga hiya ito na nag-aati man ito na amon apo. Kaya wala baliton niya gut magkalibang. O, pa'y nagaling kay mga ala ito niya apo. Kaya na hiya nakakapa nung balay gana. Puro man lang nga lipag pinalibak itong nabubuhat. Ano? Ay, kaya ano man, buwa nga yan. Ikaw, Gun. Kung ano natin Mapaypay na ako mga kag-anak. Pisan mo ko dito tinuot. Halo yung nga masukot lang magdebate. Pero hasta nga dayan na. Mahal lagi hapon ni Red yung kada tagsa. Ay, Cecil. Nag-asawa naman ngayon ni Mario, ano? Oo. Maaram na ako ito.
Ano man, hastang Diana, may pagbati ka lagi hapon na iya ha, Cecil? Di rito nawawara nga akong pagbati ay Rhea. Pero, di rin na ako naabatin kasakit. Man nga ni, kumbaga mahangyo lahiya akon, mga ron sorry niya gimbuhat akon. Bayan ko pa ulos nga ighatagay ito niya kagawasan. Karuyag mo sigmon, masugot ka nga igpawaray laraan iyo kasal? Oo. Basta, seryoso yung mga ngaron sorry ha iya gimbuhat akon. Pero kung di rin ito bubuhaton, di rin ko ito guuprisira iya. Kinahanglan anay makita ko nga tangko dito niya pangaro ha akon sorry. Yung padayon niya nga susuportahan ito amon anak. Hasta nga pagdako ini. Dako na gudan mo ginbaguhan mana. Maaram ka na yan ah. Hanuna, kung ano-ano lang imo mga gindisidis, cheche, gindidis. Gindis, maaram ka na yan ah. Hanuna, kung ano-ano na ni imo gindidesisyon. Pero yan na, matured ka na. Mga kasangkayan, amo itong kabugusan istorya ni Cecil. Cecil. From the Cloban City. Thank you mga viewers dyan sa Facebook. Thank you. And po nato na nato live.